mate itum a president kan sel pajir ponpo lasimilia poren ponpelo don bangke itum sir jai katha IAS retired officer Central Committee PSL se president banse itum apor pelo katu ko name aswege defendi sir jabikha Kadomi korting giring marli marli atum lapen dagil itu chief guest lapen guest of honor kadu itu mantai itu kardom pilo itu kopia posi all party leaders conference kasalam nangkok atike ilitum along ilitum a political rights anta girbong ilitum amunita jumbong itu abhaita ilitum atet girbong la potsi ilitum turlo election jedandung epinta jogi pusigamata sita ilitum heklong lo high court and order ilitum wanted anta BJP atum thang daklem kledet lo anke high court order pilo election ke haya to amhansi hang atum si Allah salam nangi here take ke kemji aning hang ansita are wrong pen low and si ke claim lasi no ilitum ke chia to men igthanji voter list pen pusita pata longya pata ta igthanji pusita ilitum Allah bang silam yatnan dilang Allah silam ledet alam lidung kasil namji pulatam de ilitum APHS siatum election hai det tik ke silam lelu lagi ilitum anta ke hai talata ilitum ke than mom niki ke than ling seta election ke hai nang yilang election ke hai chop chela amune na bang aning ka mesena la aron na ke the bang nang yilang athema election ke non inkan proxy ke thom dam etlo election ta hai bom lo hai ber lo mune da tu kumani tu ke hai bom lo sita halatum a ot henodak pe na pot a ron tini ne da pot ilitum apad ke rai akama bangge kem thekhe da lo det ke rai munit athe ke rai phanda kem thekhe da bom lo ante ilitum ke hai nangi atum ke a ot mesen nangila और मैसेज पुलो si kitab alam da pulo transformation itu nangi munin akhaya masi a karakter si a ot adur si celar nangi a ot adur ka celar gi pulo te inning kamatha inning aropen si celar nangi ko alam hadaket to do lasi inning aropen si itun celar nangi election ke hai chok chela ke hai atun ta a ot mesen nangila la bahelo alam kite la si Mizoram non mesen ke Arvind Kejriwal ban ke claim mesen athe mahala tum aot mesen Arvind Kejriwal pulo nang somar atom bhan IAS pinjongji ACS pinjongji engineer doctor pinjongji punang tum punange minister pinjongji punang ni nang tum ki punangji ke mesen amunit pinjongji pule nang tum mingeno ngipu la hello mesen amunit ka pinjong si itu makam IAS sita ACS sita IPS sita engineer sita doctor sita a odjong heno dakulo nante akhe phan ke chimata the bet khang jang ko litum thek lor lo la ge la si e ot abang si ke menang dilang ase e ot ke me ni pulo tem di pulo election ke ha ke me tum si hai chot nahi pulo tamte ante itum politics ke klemta itum a hok alam kaning gepen not si itum ke be hai nangji thang thong mala akar bar kali itu kapachu bei pen la pugali ka chonghu pen la pugali itum chonghu hedet nangji le pen pachu bei bedet nangji non ilitum India Alliance along Cinggoy dulu, gumas ke cinggoy dulu, kubusot lo ilitum nang dunji pugali ilitum ahok alam ninji badat amat alam itum nang thak nang thek long lo nang tum unilipan nang ipu
Kolija poktaman he kota eber kota kobo pare itu mana itu angkin kita bang sekarang ke hai songe election itu kerem arni 2022 election kerem arni res satu narjulo nang rem net boko rem rena uli mana itu apa itu nang tum kerem kali nang tum hai piklo ako asin neli pudono netum ahok lo netum hai ke non ke BJP li ke hai kali ke che atum bong li ki hari atum ke hai unel ke takdum BJP li ke hai kali laki aning rocok la tu la peni phanam pulo nang tu mante la ke che atum han mohong atum han jasme ke mohong atum han ko pilo ni po ne pulo la sorni ne mohong atum han ke tamane Ohomnya tu amhan ke ne tum la tum abirudhe leke claim kali une ningge dah lo kedi la aning rocok la sini di tum hana ke ha tingki sina kerap seroi sina la pen pulon de itum BJP han se perem bek nangi apang ke ande BJP ke apang ka perem long nang tum nang kerap dunyi ma pul ili tum hana arjulo nang kerap dunyi pulon ante muthe etok pen pia do neli India Alliance satu membuat ketok dan tidak lo. Autonomous state under Article 244A nang ke hang along, lalu nang kipi along, nang tum nang cerap dun pek ni, nang cerap dun di mana cerap dun deh pun eli pulo. Alang itu pulo nang cerap dun pulo. Assam itu opposition party kripodo, hala tu manta nang cekroi dun deh lo. Congress tu nang cekroi dun deh lo, ahok lo itu nang cerap dun pek i. Ben $60 pangtang nang cerap dun nang mana nang cerap dun nang ji mana cerap dun de nili arjulo nang cerap dun di laka pulo angke nang cerap dun di pulo dan hala tumpen idam rapet ke isi to certain extent benang ada kahilo ke itum dam rapet melo ke di la ben dam rapet pulo temte MLA ho parle assembly resolution energy ke di Parliament long dam rapet nangi jadi hadak nang pehang dunjo nangi jadi hala bangkrip li boli MP do bangkrip ke thom tum nang pehang dunjo nangi jadi nang pehang dunjo nangi pun te elam nang pe kroi dundet nalang non alang itu malam nang kroi dundet lo la bosi litum ta alliance along ke dun ani si Rahul Gandhi pena ko chitong tu atumidi Rahul Gandhi aphanne first ke pula hello autonomous state under Article 244A ni tuan nang pibek nangi nang parliament lo minje bek nangi alang itu lah ni minje po alang itu lapen sikit tu ni tuan pangtang long bek nangi pun nili pudun lo lapen aku pulang eson abang do pulang Rahul Gandhi apan le puali India Alliance tuan pulau aja tu pupu Kongres lo gedun pupadi Kongres lo kali Kongres ta India Alliance along isi apart chokana hadakta lada akra AAP dolang ason JDU dolang PD dopik lah hadata lasi ini tongki pugel hello ye netum try inglong asok karbia to mabang Plain district along do halatom phata Schedule tribe certificate back nangi lakai son itu kan demand alliance along enoma ne nesen bodi lasi ajar tumpuji ya atumi Rahul Gandhi pen ni foto cituli rapet lo ama ajar tumpulo lakai Congress nukan lo budi Congress kali lagi India Alliance orang lagi Nasi itu hanya profesional ini tak ada bunda dia berganti. Hanya ke profesional ini lihat pun itu deh. Hanya ke Kongres aflek doang ke. Itu ada aflek ke pun nasanya itu tak ada bunda pun. Aman itu mah takran lah aflek ke pun beda. Nono batai bame pun itu tak. APKC aflek kami alpoi pun. Asal mandang macam dalam kita. Indian dan itu aflek ke kami alpoi pun onke. Lapor si. No itu level APHL siapa? Itu election ke high helang. Sita itu level abang state level tali atau national level anda level. Kini saya nama kehendak kali. Ya ini dah. Kini saya nama ni lagi. Lah hello. Lah si itu ini si pet pen klaim lagi.
parti si kete itu parti APHLC si kete nen pete wana nang ko phalai tung dak parti lam bewang kali imot amunit amnen pete wana nang pulai tung bewang kali magala kali boni lahe parti APHLC parti anong kapete ajak kong kapete ka phalai tung dak chinrum la pete wan kali magala la potsi non nang litong pan churolo non ke ingting kang lo take jenso ingting rim lo te kang sam da phopat te di da ko la potsi non mililam kon si kang tong lo la pen non hala chandri chanjai a certificate abang non pipit nang ko ade mahala tum ake sara tum thai se bang ke po sumar pe do desi dang nang dul ande la ke sar re se do di la si la alang litong hon nang certificate pi desa naเป็นเกษรอีกาการเดียพายก็เป็นจ้างว่าสิบางเกษรวันนี้ทางบางเบ้ไปอินนุตเอามาเป็นเทคเทก็ทีหลอดก็จะจอนกว่าลีโดยลีจอนกว่านี่วันนี้ที่การเดียมาห้างเสียเป็นเทคโอนั่งยี่เราเป็นเอาวอตาโลเทคปิกนั่งยี่พอนักลิทุลาโลเทคนั่งบ่อห้องโลสิตาเทคเทปิ้นสิตาบุญเนตอบางอภัยนั่งยี่อาจจะมาวอตสิเกจอกยิ่งแก่นางกลางโอ้ปดโอ้นางเกทองหยอกแดดนุ่งปุยนางกูปีดูดีกันยังไงล่ะนางดูโอ้คนนางอีเจ็ดเลยหยอกดอกนุ่งปุยนางกูยิ่งมานางกูปีนางสิตาดุกสิตาปากแค่สิหยอกลองยี่ลาปนน้องเกตุมหางพอบาบูอิงเลงอภิโซบังวาซาปีเบปีอลังลีคนนั้นโนเนโดนเลยโอสมาร์พายบังแกอันนี้เราเป็นดักpulo a certificate bang this is to certify that all party hill leaders conference is honored to award the gold silver bronze Chandri Chanjai Det Raikom Anok A to Mr. Babu Ingling and Mrs. Basapi Bepi for their significant contribution towards population growth of hill tribes people by raising 10 children, while Mrs. Basapi Bepi is also awarded with the Hero Mother recognition. Hero Mother, alang li hero lo, la Basapi Bepi ke, alang li wang lo ma, hal amen akaperitahan dia tuntut. Nang lilihan ko dito, chok ko mo. Jorono ito mas apan putot amin lilihan ko lagi longbi terang lapen aluso abang amin lagi Rebika terang pi longbi terang lapen Rebika terang pi alang li tung bahini mati inut pantame labangso anong nagkateng ni pan Johan lo akun tu mondol ingti lapen aham sormen bini pisopi alang litung kame dan nak tongrun kodang pe wang daprang ni pansi jenung ring lo akun tu hang kunjung lulit hangco lapen aham sormen kawe ingtipi alang litung pandame mahini pandame kalde inut kame kodang kondo Ate alang lipun cero tundo protante kadang sono ke nangateng dunia pan ili komasar ya ikat harande nangateng dunia pan si Johan kon bodo Agon rap mate arong are tum agon rap kun name nangateng dunia pan si Johan lo Babu Ingling pi lapen Babu Ingling dia tadi Babu Ingling lapen ahem asor Basapi Bepi alang itu memang sedang kita belum produk teh labang so amen list yang dipi abang fu tadi Babu Ingling lapen ahem asor Basapi Bepi
alang litum na kitong dunure lo sarbu sa nengsi siname alang litum masuk po bang na kitong dunlo alang litum bangket osumara na litum padolo asi kaduk kadame ase bebendita dekha alang litum kote injir bangket adun tu lolit hanco na pemkawe ing tipi alang litum dobro tante alang litum alang litum adon rapsi labang sonong nang deng dunglo alang litum bang krege pong alo sopin soben lahen adun tu khonsing timung lapen ahem besar kasang teronti alang litum adon rap dobro tante mate aro masalo kede labang sonong nang deng minipan junung reglo non labang so anong epinet lo produng teletum APSLC asemega denggolang lasinang litu alonso kanghong dambera alonso ng kanghong doni fansi nilitum central committee mate reception committee pensional riponiglo laso pilok produng te rok rak kami lun ni jerni ang litum hanang aparjui pan ing hong dinglo Konsing timung lapena hemasor kasang teronti alang litum nong siapa yang oleh produng te adon rabatum kote aroma sa komenang dengdun sita Jogji adun tu khonsing terang lapen icon tisopi alang litum kaduk wepen bangkre proxy bordeng jiralan tum bangkre proxy ang nasama padolo dalam litum pan kami adon rab lapen Dante pinibang nangdung ya dumedet tahay sa rusareng sa isepo jom sinalitum ki ponji atum do labang sonong alis kacipido na tum reception committee panang homrino nelatum labang soteng panang tampan nang pajil po lasi piling ilitum la chandri chamjai labang sonong kapajir bangke lansing kon koko nang litum yung si labang sonong ponji protangpe kadang nilitum panang homrino nilitum labang sobang nang palidumpo